Dan berjumpa lagi di channel aku Bulan Bidadari Angkasa. Maaf ya, aku dari bulan yang lalu buat video ini. Sorry, oke? Daripada kelamaan, langsung aja let's get started. Oke, jangan pada like, comment, share, subscribe dulu ya video ini biar temen-temen kamu bisa tahu video aku. Jadi aku mau nunjukin sushi aku. Oke, dari mulai yang besar. Yang pertama ada ice cream. Yang kedua ada milk butter atau milk butter. Yang ketiga ada lebah, ini packagingnya pastinya ya. Soft belakang. Terus ada popcorn. Ada ini aku beli di Alfamaret. Terus ada ini ini ada watermelon. Terus ada emojiban. Terus ada milk bottle, ini milk bottle yang mini. Terus ada coffee cup. Terus ada ini apa ini namanya, aku nggak tahu ya. Yang mau tahu komen di bawah. Ini ada cupcake. Dasar. Jadi itu jumlah spesies aku ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ada 10 guys. Oke, itu aja spesies itu apa kesusahan ngomongnya, itu aja yang aku tunjukin. Jangan lupa untuk di klik like, comment, share, subscribe. Bye, see you.